Hello guys, ani lamsok nornan vlog o. Guys, tini tamni vlog khaikha ang hwnkhe mama no bini naisong ri kutung bai rohormani hwnkhe obo phunuknai norokno nai tongdi. Guys, bini naisong pai rohormani ri kutung. Hwnkhe ang khe ri kutung nangya na khe genji rok pai rohordi hinwi sakha ta. Bini bai ni swkang ma tong ma gwnang wngnai hinwi nai. Hwnkhe bini naisong bo rwna muchungjak hwnkhe bo nakha ta. Oh guys, iko ulni ta iko tungnai jano suit obo khai. Hwnkhe bo khe kanchwlwi. Ang khe toto twi sorojani jang khe se jajak mano khe bwdam gwnang ta. Hwnkhe omo thupi huda se thongwi maya. Ri chumui bai tola chikon sa wngwi tongwi hwnkhe hongri maya. Bono tao kutung jat. Hwnkhe moja bo manti phuru logi iko. Omo to tak borok kani mansi no kwlwi phuru rogo hwnkhe se kanani chao. Hwnkhe tabuk hwnkhe omo kanani chaya. Mobile cover hachingjak tong suang kha bono iko. Iko bo khe juta. Omo tabuk kari se manglak ekdom kwchang ya sak. Omo Christmas rogo no karijaknai hinkhe. Iko. Naithok kha, naithok khe kutung jat ta ekdom. Bo khe kolom jani jat saimaliya kari de mano maya mangla ta thano jani. Naithok kha, naithok khe. Hwnkhe tai ko thupi, mamani thupi obo. Omo naithokjak ang khe sap jat wngwi tongo. Bini bai no thupi duita rohorjak tongo, hwnkhe amo kwtal khaichinai ta, amo khe nogo thubri bai sinai ta. Mama no thupi hongrokgani se jol jol soko khiui khwnai. Mama. Thupi jo hongri maya, hairband bo thubri maya, bini bai ni hairband bo duita rohorjak tongo. Thupi rok thubjakna naiya. Ri chumjakna bo kosto wngjago bo. So, masa borok khe tak phano bini bike no subaya kho. Suna hani susuka tak phano subaya kho. Tang tang mama khe naina thangwi tonglaio. Nwng tei dipor maisa nangliya tini. Chaita tamo nai tongkha. Bini bike no subaya kho tak phano. O chini nok aswk paikha. Mistri rok phaiyani bagwi nok rok kaisa tangwi maya kam tai jengwi maya wngwi tongkha. Bara kalber tongwi do hwnkhe kalber lai phaina naio hai hinwi nai aswkno wngwra khu. It rok teha tubukha paithakmani no. To chwng norok bai sarigo malai phisinai. Guys, sarik wngkha chwng tini bazar thana nai tongo. Bazar ni to din ya, haiphano thangnai mamani juta baina nang tongkha, hwnkhe kalbari rok tong bwla, hwnkhe juta rok karwnani bini pas paijak ya kho. Je bini nana kaisa pai rohormani simi ta, hwnkhe amo khe to belai kutung bwla, hwnkhe amo kari mangla tabuk aswk kwchang ya kho bagwi. Hwnkhe tabuk kisa tungyano haino suk painai mamani bagwi haino simple hai nai nainai. Bwswk jon manwi no saimanya. Hwnkhe chwng tabuk nokholakya. Kong jeans kankha hwnkhe. Nai chwng thana bike bai thana tongma se. Baini chwrai rwktharmani Marlina. Bono bo ma talang sinamani bagwi gari bai thanglai sinai chwng. Hai. Bukhene phunu khali phai phai bo chwng bai thanani rwktharwi se. Video khai tongjak bo mami le. Ko mama. Ei. Oh? Mama khe kongore wngjak si. Bini baini coat chumjak. Mama. Ang bai, chwng bai si thainani ama. Chwng bai si thainani. Tongkha ani baini bwkhnai khai tongo. Eh, mama. Kalai khe rw mangla. Nari. Mirikmani. Tara toksa tongo. wala hwnkhe. Kok kwbangma. So, juta dogan sokphaikha chwng. Emtwi hai norom jani painani. Tei chikon kwrwi den chwngni. Omo bai jeska phano tornai te. Kok, kodo kok no omo si. Oh, kok ya no bwla. Naithok wngkha bono. Colour bo kaham wngkha. O juta naithok kha. Omo naithok jak ang obo bo. Chwrairok juta bo naithok naithok mamang aro. এই সাইকেলটা ড্রেনে ফেলা দি, সাইকেলটা। Hai. Kam tongo. Rignai rok tongbai bwlasa. Bona bitre box, box, box. Koyta lagbo? Oro bo rignai jori gana tongdi bwlasi, kaham naithok kha. Joto tongo. So guys, chwng bazar ni se nogo phai paikha, hwnkhe video rok khlai manliya, hwnkhe manwi rok painani bejal wng bwla mani bagwi nai, hwnkhe mama khe thusi tongkha eko. Sakani kuchim kunya muthwi rwkhe gari ni thuk ang, aboni bagwi video rok phaimani rok video khlai manliya. Hwnkhe tam tam manwi peng nokno phone khe nai norok ani vlog no paiyasak. Dam dam ni chwrairokni juta rok se aswk dam. Ta kaisa kaisa khe. Ang mama juta ma khe naithok jak lighting naijak ta. Iko lighting. Sungwi stock iko. Ko duita. Duita nong duita. Ang khe mar khe naithok jak saka amo se 200 taka. 200 taka ma rwkha obo se. Iyo bo haino khe kisa misa kwchang moja, kisa misa kwchang phuru rogo moja rok karina hwnkhe chao ta. Hwnkhe amo bagwi nai paikha. Hwnkhe teisa kalbari tongo khana o, hwnkhe amoni bagwi nai omo karwi kalbari twlangna nango. Naithok jak saka ang khe bo. Tei, tei tam paikha hwnkhe moja. Iko ekta, duita, tinta, charta jora. Kaisa 30 taka phumo se, hwnkhe tobo kaisa 20 taka khai, ek jora 20 taka khai tubukha ta. Moja bini nogo to tongo tinta, hwnkhe tobno swijak hwnkhe si thangbai ang komon bagwi nai tai koita wngkha omo omo. Ekta, duita, charta, char jora twi hai khe ta. Hwnkhe Hwnkhe rukutui iko gamsa. Omo hai gota duita, aro duita wngnai tei rukutu. Paikha kaisa 70 taka khe mankha, omo bo jaja no kahama. Hwnkhe borok rok phaikhe rok kanna nang bwla, hwnkhe rukutu omo bagwi kwbang pai nango. Wngkha naithok suka o colour no. Tei kobo omo bo oro bo duita wngnai. Char jora wngkha ta, joto char jora no kwlaikha ta. Kaisa 60 taka ta, ek ko kaisa piece 60, agwi kaisa piece 70 taka khe mankha ta. Hwnkhe tei tamo paikha. Khe labar duita, iko duita ui 30 taka khe manbwkha bo, hwnkhe naithokjago nini ang twi hai khe bo iko. Naithokjak swkang kha bo iko. Hwnkhe labar rok kwrwi wng tongkha khe hinwi duita pai twi hai khe ta. Hwnkhe bag bo kwrwi yang thangkhe chwrai gwnang tabuk bini twi bottle twi nang hinwi bag iko bo hai paikha. Omo sob sob jat no kwrak jat tabuk sob sob jat. Tei tabuk bui twi mai hajar kolok kolok jat painani thangma se kwrwi manliya mankhe ah jaga pai thangkha ta. Hwnkhe hai hinwi omo hai twi hai khe omo amtwi hai jani ri kwsap jat ta. Bo 150 ma rwkha bo 150. Sa chaka sabai di kisa comment khai. 150 ma rwkha bo. So tini manwi paimani hwnkhe tei kaisa tong. Ko mamani kajal paitwi hewkha 70 taka. Waisa paikha omo se mama no thwngmang thwngmang omo saka berai rohorwi nosto khaikhe hwnkhe phulwi se maliya hwnkhe haini de twi helwi pai kajal rok phulya ma tong tongkha mama hinwi naikha. So ani bazar ni tini ni mai paimani aswkno ta hwnkhe ani vlog bo aswkno aswk jora tini mwthakjak sinai. Hwnkhe norok ani video no chajak tongkhe like khaidi tei share khaidi tei comment khaidi hwnkhe tei please please ani channel no subscribe khaidi. Aswkno jotono hor kaham.